No, preparations have been okay. We managed to travel a few days ago, so we've been here now for 2 days. We came on Saturday night, Sunday morning, which was good. So the players have had time to acclimatise to the conditions. We've had one session on the AstroTurf pitch just outside yesterday, and today we went down to the stadium where we're going to play. So we've had a look at the pitch, we've had a little bit of football, and the lads are really looking forward to it. สำหรับการเตรียมตัวของทีมสโมสรเบงกาลูรูเนาะเพื่อนกับมาฮอดลาวได้2 มื้อแล้วลาได้มีการฝึกซ้อมที่เดินสตลของเฮาเดินเนี่ยเทียมแล้วมื้อนี้เพื่อนได้มีการไปเบิ่งสถานที่จริงก็คือเดินหลัก16ที่จะใช้แข่งขันของทีมในมื้ออื่นเพื่อปรับสภาพบรรดานักเตะของเพื่อนให้เข้ากับสภาพอากาศและก็บรรดาสภาพอากาศต่างๆเพื่อให้นักเตะได้ลื้อเคยกับความแตกต่างระหว่างอยู่อินเดียกับอยู่ลาวเพื่อจะพร้อมกับงานแข่งขันในมื้ออื่น We know the standard, we know the level, and hopefully we'll give a good account of ourselves tomorrow. สำหรับคำถามที่ถามมาเพื่อถามโค้ชว่าโค้ชมีข้อมูลอะไรกับมีข้อมูลหรือว่ารู้จักอย่างไรเกี่ยวกับบาดเจ็บของเราโค้ชเพิ่นตอบว่าสำหรับเพิ่นได้เบิ่งวิดีโอของการแข่งขันของทีมเราและก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทีมเราที่ว่ามีเทคนิคการเล่นที่ว่าดีและนอกจากนั้นสภาพร่างกายของนักเตะของทีมเราก็ดีเช่นเดียวกันและที่ผ่านมาเพิ่นได้นำทีมของเพิ่นไปแข่งขันอยู่ที่สิงคโปร์มาเลเซียและก็ตอนแรกของประเทศจีนเห็นทีมของเพิ่นและก็สภาพทางทีมของเพิ่นได้มีความลึกเคยกับการแข่งขันในเอเชียของพวกเฮาแล้วก็เห็นเพิ่นรู้ว่าจะปรับทีมของเพิ่นให้เข้ากับการแข่งขันในเกมของมืออื่นนี้จังได๋ Coach, could you please talk about your foreign players in your team? Like how many are they and how are they? Yeah, we have 4 foreigners. We have 3 English players. No bias there, not for any particular reason, but 2 English central defenders, 1 English centre midfielder, and we have a Korean, North Korean, Japanese forward, Kim Song-young. So 4, which is what we're allowed, and then obviously the rest are all Indians. So 4 consistent foreigners. สำหรับนักเตะต่างชาติของเพิ่นเนาะมันมี4 คน 3 คนเป็นคนอังกฤษคนนึงเป็นคนเกาหลี2 คนเป็น Central Defender และอีกผู้นึงเป็น Midfield สำหรับคนเกาหลีแม่นเป็นกองหน้า So how is the average age of the players in your team? Yeah, we're a young side to be quite honest. My oldest player is Sunil Chetri, who's 31, 32, but he isn't here. Apart from him, the next oldest is the English midfielder, who's 29. We have a few around 27. And we have a lot of Indian boys under 22, so I would say the average age is between 23, 24 years of age. So quite young. One of the philosophies from our club, the owners wanted to build a side for the future, and he wants to develop Indian football players. So we didn't want old players, we tried to develop the Indian players that we have. สำหรับอายุเฉลี่ยของผู้หญิงในทีมของเพิ่นก็คือผู้ที่อายุหลายที่สุดกับ31 32ต่ำสุดกับ22แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วกับ22 23เพราะว่าเพิ่นอยากผลักดันหรือว่าให้โอกาสแก่ผู้หญิงของอินเดียที่อายุยังน้อย Team Indians. We have 2 normally that are with us but are injured. Keegan's 1, played before. Fanai, the left back, is 1. Reno Anto is 1-3. We have quite a few under 23 players, 3. Probably as a whole, we have got 11 in our squad, but that's across all ages, and 2 are missing. There's probably about 7 that are with us, but like I say, a lot of them are the under 23s. There's only Keegan, Reno, and Fanai, the left back, who's played full Indian, who's with us tomorrow. สำหรับนักเตะ national ทีมชาติของเพิ่นเนาะมันมีอยู่23ที่อยู่ในทีมของเพิ่นแล้วก็11 คนในนั้นเป็นทีมชาติและเหลืออีก7 คนแม่นกำลัง
จะถูกคัดตัว I think we favor ourselves in the group, though it's a good tough group stage. So I would favor ourselves. Same question to the coach. I think Johor are the favourites. If you look at obviously where they've been and what they've done, they won the AFC Cup last season. They've had a huge injection of money this season as well. They've signed some big Argentinian players, so they're a big side. And then it's wide open between us, obviously Toyota and Ayawadi. I'm not sure if I pronounced that correctly. Obviously, those two played each other last season. They were close games. I think a 4-3 was won. So it's wide open. Obviously, I think if I was a gambling man, I would put my money on Johor to go to the top, and then us three will fight out the rest. คำถามที่ถามมาเราถามโค้ชกำลังตีว่าเพิ่นคิดแล้วแหละว่าทีมเพิ่นจะไปได้ไกลสักใดแล้วก็คิดว่าทีมตัวเองจะได้ดีสักใดก็เพิ่นตอบมาว่าสำหรับการแข่งขันของกลุ่มของ AFC ในกลุ่มที่เพิ่นอยู่ค่ะแต่ละทีมก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็งานที่จะชนะหลายแล้วเพิ่นคิดว่าสำหรับผลที่จะออกมาว่าเป็นจังไดก็คือกับการเล่นแกมลิ่งก็คือแบบว่าการเสี่ยงโชคไปว่าโอเคไผสิได้ แต่ว่าก็ถามเบิ่งเพิ่นว่าเลทซี่ว่า performance ของเพิ่นสิดีจังได Can I take a photo?